Siz teatr ne olğanını bilesizmi? Yoq, yoq, bu insanlar oynağan teatr degil, bu deñiz ayvançıqlar teatrı. Bugün biz tamam şu deñiz ayvançıqlar teatrı aqqında laf etip, güzel ve meraqlı temaşada bulunacaqmız. Deñiz ve okeanlar çeşit ekzotik ve acayip ayvançıqlarnen tolu. Ayvançıqlar deñiz tübünde oksigen çıqarıp, şu etrafta aşnı da qıdırmağa tırışalar. Dünyada çeşit ayvançıqlar bardır. Olarnıñ sırasına ev, kiyik ve deñiz ayvanları kire. Bugünki künge büyük populârlıqnı deñiz ayvançıqları qazana. Amma şu ayvanlarnı tek deñizde degil de, daa mahsus yerlerde, yani deñiz ayvanlarını teatrde körmek mümkün. Tamam bu teatr yardımınen bizim balaçıqlarımız deñiz ayvançıqlarınen zevqlanıp, olarnı öz közünen köre bileler. Интересный факт по поводу тихоокеанского моржа. В этом году он достиг своих максимальных размеров за период, который мы за ним наблюдаем. Ему в этом году исполнилось 19 лет, и он весит, внимание, 1200 килограмм. Очень интересно, самый крупный представитель своего вида в Крыму. Deñiz ayvançıqları arasında eñ sevimli soylarından biri yunus balığıdır. Yunus balığı deñizde yaşağanına baqmadan, adiy balıq degil. Şu ayvançıq insan kibi er bir şeyni duyıp, yardım bermege aşıqa. Amma eñ faydalı yardımğa yunus balığı terapiyası, yani delfinoterapiya kire. Проводятся сеансы дельфинотерапии, на которых борются с такими заболеваниями, как аутизм, заболевания Дауна, в общем, довольно большой спектр довольно сложных заболеваний, где дельфинотерапия помогает деткам. И многие говорят о том, что после сеансов дельфинотерапии, после общения с психологом, общения с дельфином в воде, наблюдаются улучшения, ну и в итоге ремиссии. Böyle temaşalar balaçıqlarımıznı quvandırıp, çoq iyi teessurat qaldıra. Çünki tamam yunus balığı kibi deñiz ayvançıqlarını öz tatlı sesinen balalanıñ diqqatını celp ete.